Chciałem Was serdecznie powitać w Kaszubskim Uniwersytecie Ludowym, Narodnym Uniwersytet dla Integracji. Jest to projekt skierowany dla obywateli z Ukrainy, konkretnie Ukrainek. Dzisiaj akurat zaczęliśmy od warsztatów kulinarnych, gdzie zaprosiliśmy do współpracy Koło Gospodyń Miejskich ze Sławek. Dzieci mają swoją opiekunkę, ona się nimi zajmuje, a kobiety, як widzicie з tyłu za mną, gotują. Я зареєструвалася в цьому проєкті. Мені хотілося познати культуру цього регіону, дізнатися більше про традиції, про звичаї. Хотілося поспілкуватися, подолати мовний бар'єр, знайти нових друзів. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Спочатку взагалі думала зробити такого милого кота з листочками, але щось пішло не так. У мене настрій такий задорний, і я хочу цей настрій відобразити на цій торебці. Daleko, to nasionko, żeby gdzieś tam daleko wykiełkowało, widzicie? Ma takie właśnie tutaj supełki i tak jakby taki helikopterek. Василино, файна Василино, о, на біс. Ну, а я приїхала з іншого міста. Ну, скажіть щось просто. Ме. В камеру, будь ласка. Ой-ой-ой. Więc zabieramy to, co będziemy potrzebowali. Na spacer i do muzeum. Так. Раз, ну, так dobrze, раз, о, widzisz, no, super. Także Anastazja nas tutaj uczy, co i jak. Także bardzo się cieszymy, ponieważ teraz będziemy mogli wykorzystać to, co się dzisiaj nauczyliśmy. Będziemy mogli wykorzystać również podczas innych warsztatów, które organizujemy. No. Wykładamy to na takogazy, tam się gotuje woda. No i pierożki takie gotowane na parze. Będą bardzo pyszne i delikatne. Я ставлю візьми, дерев'яну таку візьми, буде зручно. Настя, повернися. Ось все, Настя. Так. Настя горить. Хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито вже зіжнуть. Хороші гості в хату йдуть. Żebyśmy się inspirowały, żebyśmy siebie lepiej poznawały, a wtedy też mogą powstawać różne pomysły, które możemy wspólnie realizować. Wszystko, co tu widzicie, jest zrobione z t-shirtów, ze starych t-shirtów, takich, które przetwarzam. Bardzo delikatna, bardzo cienka. No, ma być na oczu, zobaczysz, to ma być na oczu.
może napisać i my przetłumaczymy. Zachęcam, żebyście się w międzyczasie poznawali. Taki też był. Chciałem Wam powiedzieć, że było nam bardzo miło z Wami pracować i Was gościć, no bo to dzisiaj czas pożegnań i ostatnie nasze spotkanie. Tyle ludzi poznała, różnych, przyjemnych, twórczych, z ogniem w oczach do życia, do wszystkiego. No. Zawsze jak tu taki naprawdę stał dla wszystkich nas jak drugi dom. My tak mówimy, do domu, idziemy do domu. No. Тому projekt naprawdę przyniósł dla nas taką wielką pользу. W wszystkich takich kierunkach i socjalnych, i moralnych, i psychicznych. No i dobrze, co my mamy takie projekty, takie możliwości, coś takie robić razem. I to super, naprawdę. Dziękujemy. I bardzo wdzięczna wszystkim kobietom, wszystkim mężczyznom, wszystkim panami, pani, kto zajmował nami, kto приділяв увагу, як to буде приділяв, опікував нам, так. І dziękuję naprawdę bardzo. To taka moja miłość, takie moje будуть, jak будуть zgadki? Tak, ciepłe wspomnienia na wszystkie życie moje. Także dziękuję bardzo. Bardzo się cieszę, bo poznaliśmy wspaniałych ludzi, wspaniałe kobiety i było fajne to w tym projekcie to, że mogliśmy się wymienić kulturowo i kulinarnie i swoją mentalnością, także bardzo dziękuję za to spotkanie, było naprawdę wspaniałe. No ale gdzie indziej jak nie w Kulu takie rzeczy, to tylko tu. Dzięki.